Lunglom a kin ngai a, silung mong mo ka hin tem. Sanggat jong hi bang long ponte, Toudim jong hi bang na ponte. I ding hi bang lom a kin ngai a, silung mong mo ka hin tem. Ka gel jing in ka sim jing, neo lai ni sim bang phat ho, chun nei ang lai noi ding bang gel in, na mel mu kal ka nga la. Dut in ka pam sen nau bang dam a, hinkho man nam ka ti. Nei hin tho thil ho ching chulin, ka ang lung lai a kin soing. Dut in ka pam sen nau bang dam a, hinkho aman nam ka ti. Ka gel jing in ka sim jing, neo lai ni sim bang phat ho, chun nei ang lai noi ding bang gel in, na mel mu kal ka nga la. Nat genthei bang ka thup a, lengdang chan din ka phal thei dih poi. Lengvai lou sung gil kil ponte, i gel lou lai. Dot in ka pom. La min ke nai lou na. Ema la lui cho, i opin masang ta cho na, iti het mong mong di na. Jong le ni ke ngai kha ya na. Tua koma um hi le tuni a music video dinga actor, main actor di pa hi in, ama hi le Thangboi Zou hi in. Chuta le, tua hi first scene ni jo video ni vet chu, chu first scene hung hi tan, location khat kichai dan tua hi second location hung hi ding hi in. Thangboi hi gamla tah a kona hung ahin, achuta le, ama biodata neo khat hung na dong utin na. Tuni tua ipi bol tam, kum ijat hiam, amin ipi ham, hoilai khua cheng ham ti ahe kha nai helou ho ding themkhat na dong ute le. Kei chu le ka min chu le Thangboi hi in, Zou ho ka hi ahi vanga, Zou pao ka het lou. Ajeh chu ipi ham ti le New Lamleng hon a. Thadou speaking ngen kiti le um chu le na. Haokip, Kipgen, Chongloi ho, um na ngen hi a. Zou lai kium na vang chun Zou pao kitho na ve ta. Umdan chu Vaiphei lai kium na Vaiphei pao kitho ding ti bang chu. Chijeh chu houin kai na ma KBC ahi le na. Okay. Chijeh chu. Chule tulai a lockdown sunga jong chu chapang ho tuition kibol ji, home tuition kiche ji. Ti chu hi. Okay, okay. Ahile tua hi nang kum ijat nahi tam? August le, August 1 le 30. Acha, August 1. Birthday hung nai tan na. Birthday August 1 le wish na bol thei u hi ama Facebook and Instagram hi jong le na. Achuta le, akhuti le tua hi, nang music video ho hi ijat dong vel na thodoh jo ta dem tu chan ho? Tu chan ho a dinga hi sagi ho vel hing di ta ba ha. Okay. Ahile film lang hi na tho kha tam? Film lang a chu na. Chingboi in ana bol a chu ka pan chu. Numei hin kho chu nan het ja di ba ha. Okay, okay. Cha chu nan jao chu na. Okay, kipa min chi Thangboi hin amai acting thim a thim hin. Ken na hon hi sot ta in. Kum sot ta jo kimuto hon. Sot ta jo ang kimuto, achuta le lockdown ji ti mai ta te na. Chi sung sisi chu thilou si gap hung kibol a le. Ahivanga hi kei videography na hi first time hilou ham na. Eini. Okay. Okay. All the best. Nang hoitah in bol in lang, hoitah in bol diu music video hi ahile, ala hi PNC Doungel in asa ahin. Ahivanga asem jo ahin, asa hi ahile, Tracy Ningboi Baite in asa ahin, chi hi la lui hung kitha asa ahin na, ala hung ange ange hin, a video tho teni jong athim a thim ding ahin. Athim a thim ding ahin. Thim a thim hilou. Thim a thim. Athim a hung thim hon di hi ti na hi na, ipi jeh ham iti le. Kitho chai nai lou ya, kisei thei lou chu na. Adang a tho hon a chu la thim sa ta ya na. Chi chu correction kan bol e. Aban le, tuin nung langa hi actress nu kisem lai ta ahi in. Khatvei na veu te le. Chi le tuni actress pi ding ahi in. Tua hi makeup a bol u ahi in, chi le makeup artist nu ahi in. Tun actress nu hi ana kihoulimpiu tin. So, na min toh na umna nin seipeh thei diu ham? Ka min chu hile Amy Kimthimi Kipgen hi in, ka umna chu hile Moirang kom Morphei Tampak hi. Okay, so Kimi, Amy, sorry. Amy, nang tu kum ijat nahi ding tam? 22. 22 nahi ding na. Ati le, music video hi ijat tabang nahin thodoh ta tu chan a hi? Tua puma hi sagi na. Okay. Ban ten le film ni toh. Ahivanga ka film ni chu khat chu sot na pat na ki release ta, ahivanga chu hung ki upload nai lou na. Oh. Khat vang hi tu masanga chu ka shooting chai u, ahivanga chu agolhang pa hi abui jep jep in scene thum li ho kibah jeh a chu ki release thei lou na. A first scene in thodoh um nei me ong chu pachat nom mong mong hon in na. Abana remaining scene hoi hoi ta in bol diu. Okay, okay, thank you so much. Makeup bol hon to le. Chi makeup pi, Miss Thimpi ati uvin. Hoi tan hin bol in lang, amel hoi na thei chan ni chan a tu chunga hi. Album sagi lang kap doh ma, ka hit jou poi tin tu chunga hi. Ha, hit na hit sa diu hi. Ha, sia la, sia la. Patang. Nanga chu khat dan chu kihe doh lou chu la. Chulanga nu hi le tu chunga dinga arranger ham, producer ham, ipi ham. In kisei chin u le. Sponsor. Sponsor nu hin, na min toh na umna nin seipeh thei diu ham? Ka min Priscilla hi in, S Munnom a. Okay. S Munnom a na. S Munnom hi le, mi min Haokip te khu chu na. Ka ni chapa. Na ni chapa na. Acha, acha. Phai, akhuti le tu chung music video a hi na. Nangin fully 100% sponsor na. Achi chu hi di lou ka kithu khom na lou. Okay, okay, fine. Ati le, ala hi ijat na na cho bam? Chi chu vang chu abul langa loi hon ana cho sa ta hi na, aman ho vang ka he hin le, ahivanga chu tunia dinga na. Ala chu 4K a kan nge cho hi na, abul a chu. Okay, okay, okay. Ama hi kum ijat ho vel nahi ta? 21 nalai. Okay, still very young. Aphai e, kum 21 hi nalai tai music video ho na, hitia produce na bol thei u hi kipa me eiho nam sunga dinga. Ti them them a hi in bol uva le mi het thei khat hung hi uvin na. Music video lang ha bol bol u tin, achuta le, an doh be nom khat chu, music video ho hi adang a jong sponsor ho na na bol jing thom ahilou le tu chunga first time? Tu chunga first time na. Tu chunga first time na, okay. Aphai ha bol bol in lang na fel mama in na jingkah a kona nang kiha pen, nang kiha pen hi le chun. Ichan ichal doh lou diu hin na. Ipi le, kipa me music video sponsor nin bolpeh u. Kei jong ka kipa e, na kithopi uva. Iding hi bang lom a kin ngai a, silung mong mo kahin tem. Sanggat jong hi bang lom ponte, koudim jong hi bang na ponte. Iding hi bang lom a kin ngai a, silung mong mo kahin tem. Ka gel jing in ka sim jing, neo lai nisim bang phat ho, chun nai ang lai noi ding bang gel in, na mel mu kal ka ngal a. Dut in ka pam sen nau bang dang